Зураб Иасон-иԥа иира мш ауп, аха иара иусурҭатә ҭыԥаҿ дыҟоуп. Иара иазгәеиҭеит ари амш акала иалкааны дшахәамԥшуа. Аԥсуа изы 75 шықәса рацәаӡам, аха уеизгьы аиубилеитә рыцхә адныҳәаларақәа ацуп. Шьыжьнаҵы иара напхгара зиҭо Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи рзы аҭҵаарадырратә институт аҿы аиубилиар идныҳәалеит иколлегацәа, иҩызцәа. Спасибо. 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 Зураб Иасон-иԥа аинститут 2009 шықәса раахыс напхгара азиуеит. Уи аизҳазыӷьара дазааԥсоит, иус ҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуеит. Аԥсуа наука аҵарауаа аҿарацәа аҵагылартә еиԥш адгылара риҭоит. Иколлектив ари амш аҽны изыркуеит ажәаԥхақәа, изыҟарҵоит азеиӷьашьарақәа. Аколлектив рыхьӡала ажәа сырҭазар, зегь раԥхьаӡа ишәзеиӷьаҳшьо зегьы агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара шәымоу, еиҳа-еиҳа иазҳауа. Кыр шықәса ари аинститут напхгаҩыс шәара шәҟало. Ҳгәы иҭаку зегьы ари аинститут азыҳәан нагӡахо иҟалааит. Ҭаацәаныла ари аныҳәа зегьы ирыдысныҳәалоит, зегь раԥхьаӡа шәара анаука азыҳәан иҟашәҵо шәлагала, анапхгараҿы иҟашәҵо шәлагала даара идууп, аҳәынҭқарра ишәанашьахьеит иреиҳау аҳамҭақәа. Иколлегацәеи иҩызцәеи изеиӷьаршьоз рацәан, аха еицҿакны ирҳәоз акакәын: Зураб Амқәаб инапхгарала аинститут даҽа ҩаӡарак ахь инеит. Аҳәаанырцәтәи аҭҵаарадырратә усбарҭақәа жәпаки дареи аимадарақәа рыбжьарҵеит. Иахьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи рзы аҭҵаарадырратә институт алшара амоуп еиуеиԥшым аусхкқәа рхырхарҭала ҳтәыла иахәаша аҭҵаарақәа рымҩаԥгара. Уи атәы ҳзеиҭарҳәеит Зураб Амқәаб ибзоурала ԥышәа еимадарак аҳасабала аинститут аҿы иааны иҟоу Урыстәылатәи аҵарауаа. За то, что сохранили такой великолепный институт, технологии сохранили, сохранили уникальные рецептуры, которых нет вообще ни в одной, ни в России, ни за рубежом. Соответственно, сохранена технология по работе с лабораторными животными. Мы хотели бы, во-первых, сердечно поздравить Зураб Ясоновича с днём рождения, пожелать счастья, здоровья, успехов. Что действительно вкладывается, сохранены великолепные кадры. Мы познакомились с вашей компанией в Санкт-Петербурге на международной конференции GLP Planet. Высоко подготовленные специалисты. Сейчас происходит обмен опытом. На основании опыта, который есть в институте, и наших инвестиций, возможно, родятся новые сорта корма для лабораторных животных, для лабораторных обезьян, которые будут уже поставляться и в Курчатовский институт, который будет поставляться во все научно-исследовательские институты России и ближнего зарубежья. Ирацәоуп Зураб Амқәаб ижәлари иԥсадгьыл рзы илиршахьоу. Иааԥсара азгәаҭаны хыԥхьаӡара рацәала ианашьоуп аорденқәа, амедалқәа, аҳаҭыр шәҟәқәа. Аԥсны еиԥш ҳтәыла анҭыҵгьы имҩаԥысуа еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә форумқәеи аиԥыларақәеи ихы рылаирхәуеит. Иара иԥсҭазаара азикит фундаменталтәи апрактикатәи апроблемақәа рыӡбараан ҷыдалатәи абаҩхатәра зҭаху, адунеиаҿ зегь реиҳа иаҭахны иҟоу, еснагь ахшыҩзышьҭра змоу аусхкқәа, анаукеи агәабзиарахьчареи. Гәында Шьоуаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.